Nabak ng di apayaw at itog na ingga na amulog, tirayos ti karayan ng panday ti kaisnagan. Kaapwan tinagaywan paglamesan ken pagumaan, saguda ay ti umihi ng taraon ti pulpuli. Genetwan ken geneto dadak kelapas tekahydro, Pasifika negosyo mangagaw ti daga tayo. Umalmes ti kabugaw, arigmit insekto a mapatalaw, kasanot kultura katataumi, mapunas pa'y iti istang kapuli. Pan-Pasifika kumpanya, NCIP katumlog na, paduari bukti isang bayra, na kayo nga umili ang kikinura. Sa